Bir hikayedir bu, eski mi eski. Paris kadar eskidir derler. Şirin bir kız portresi, elinde çiçekler. Bir kaldırım ressamının çizdiği. Hoşça kal dedi ayrılırken kız, uzaklara gidiyorum. Burada ne aşk var, ne ekmek, ne tuvar. Kara boyalar sadece ve caddeleri Paris'in sen nehrine çıkan hepsi de. Ne olur kal dedi ressam. 3 rengim var senden aldığım. Altın sarısı, mavi ve kırmızı. Ve Paris'ten bir gök, sıcak, ışıltılı. Ve işte bir kaldırım, cömert, büyük, parlak, madeni paraların gelip konacağı. Bir hikayedir bu, eski mi eski, Paris kadar eskidir derler. Şirin bir kız portresi, elinde çiçekler, bir kaldırım ressamının çizdiği. Ne olur Bay Kaldırım dedi sonra, diz çöküp yumuşak bir sesle, izin ver şu geniş tuvaline bir küçük kız resmi çizeyim. Mavi, altın sarısı ve kırmızı 3 tebeşirimle. Dinlenirken o üstünde senin, ısınacak bütün gün Paris'in güneşinde ve yaklaşacak yanına bakışlar, adımlar, eller ve cömert, büyük parlak madeni paralar düşecek üstüne. Bir hikayedir bu, eski mi eski, Paris kadar eskidir derler. Şirin bir kız portresi, elinde çiçekler, bir kaldırım ressamının çizdiği. Ve ressam yıkıp kaşına kasketini, hadi gel dedi kıza ve ilkin gür, kabarık, altın sarısı saçlarını yerleştirdi taşlara. Sonra gözlerini koyu mavi ve kırmızı dudaklarını hoşça kal diyen ve elini katran kokulu bir çiçek demetini sımsıkı tutan ve sonra kal dedi ne olur usulca okşayarak onu. Daha rahat bir yatak alırım sana ve çiçekler çok daha güzellerini ve akşamları gün batarken aşağılarında senin kara nehir mavnalarının arkasında cömert, büyük, parlak pek çok paramız olacak. Bir hikayedir bu, eski mi eski, Paris kadar eskidir derler. Şirin bir kız portresi, elinde çiçekler, bir kaldırım ressamının çizdiği. Düştü bulutların, kuşların gölgesi, düştü gölgeleri gelip geçenlerin, silindi hızla ressamın çizgileri. Düştü ölü yapraklar, muz kabukları ve ansızın yağmur damlaları başladı düşmeye. Ah Paris yağmuru, keyifle tıpırdayan usulca, pırıltılı, alaycı, karanlık ve okşayıcı. Geçip gitmeyen bir tek yağmur oldu serperek. Cömert, iri, gümüş paracıkları. Dur dedi ressam ne olur, dur, gidecek yoksa ve yüreği inledi acıyla. Ve kızın kederle boşandı gözyaşları, ağladı altın sarısı mavi ve kırmızı gözyaşlarıyla ve akıp gitti sene. Bir hikayedir bu, eski mi eski, Paris kadar eskidir derler. Şirin bir kız portresi, elinde çiçekler.